chérie. Karakory maravolagno. Ino maravolagno aminakahy zegny ino? Zegny edy tsara koly. Za mitantana. Za mitantana za. Azo mavadinao ty. Hala, ka tsy mahay aloha anao mandeha. Mereky mahitsy igny. Tsy teny mahitsy zay fa karaha olitsy. Alea mandeha fa mba tia mivadiky za hoe ratsy. Zay. Ça va? Oui, ça va. Allô, ici? Madame! Madame, vous êtes là? Madame patron, mano? Aí, não. Madame, mano, de facilidade. Como que facilidade? Inona fa zaho manao zavatra Za misy raha andeha volaniko aminao raha tianao zegny ke de tenenao fa zaho zay nio ambesa zy mandeha anao inona mbalako ianao vazaha itoko ianao tsy maintsy zavatra ratsiratsy any tenenao za tsy vatriko tsy manao an'izany za tsy na anao mandeha za tsy mino an'izany a tenenao zany asakasikanao fo tsy mino mbo za fa izy edy zay fô za io se hitako andeha agnadosodosy volo hely fa efa lava loatra izy ty ia zao zay mipiasa ela atsela vaky koa zay zay vaky Madame! Madame patron karakory madame? Boleh no. Ahoana ndray koa? Mbola zaho madame. Ambesa. Za ry baritra adalainao a. Tena mariny. Izy amin'ny andro zay ke. Tena hitony loatra. Inona ndray koa? Zany hoe tena fa za tsy minao an'izany raha nadalana any antominao e. Eky vazaha, koa ny vazaha izy miaraka viavy zay izy. Atsia, mafana angamanao ty. Akory ndraiky misy tian be ty. Vadinao no mandeha aminakay andreo weekend jiaby. Volaniko izy io andeha coiffe, madame. Andeha coiffe. No, izy. Dindere. Zay viavy. Atao agnaty posy mety fo. Anao ataoko premier bureau-nao io. Za viavy bady be igny izy ialako. Ke manakory za vao mba viavy fa tsy lehilahy. Anao tsy taitra anao toujours anao atao en liste détail en liste ino izy en-tête de liste sa ianao zany raha hoanitsika zao sa ianao alobaka zany hoe izy za koa ny patron ndao azy andao sa za alobaka anao amin'izy ke fa anao ndraiky tara izy akory azy madame zegny zany tena zany ndao nambarana salenao Oui, aza lefa mandehandeha ty tsony ny baribary. Mola ny taminao may. Aniza, taizy ty. Hay, izy ty matsinonao? Ana taiza. Fidirany maliky. Andry za mbaka